Okay, we are going to look at the subjects called the nature of the law. The nature of the law. This is one of the subjects that has helped me a lot. Especially in my Christian journey. For those who know my background, I have been heavily involved in evangelistic preaching. Maybe you saw in the background before I set my PowerPoint. So there was a label about NAPS. I've been a member of NAPS until a few years ago. Until the conference said you can no longer proceed as a NAPS. So they said it was because of I was preaching, strange doctrines. Okay, but before that, as I said, I was heavily involved in preaching. And I still remember how we emphasized on the issue of law keeping. Though I was not able to keep it myself, but I still told people that it was possible to keep the law and get saved. So when I learned about the nature of the law, I vowed that the next time I go for an evangelistic meeting, I will preach more about Jesus than that. So I'm happy tonight to speak even to you about the nature of the law. All right. What is the law? What is the use? What is the target of the law? So I will try to explain. I will answer those questions. So I said I hope you also know. For those who have been involved in the evangelistic meetings, we were trying to convince people about what a law is, what is its use and targets. But this time around, I'm going to state in general terms. Okay, so the first bullet says the law, as its use, is there to regulate actions. So how the law regulates actions, firstly, is in a legal way, and usually with penalties. So and secondly, the law regulates actions scientifically. So by nature. Okay, for example, the law of gravity, that's an example of how the law regulates actions. So chitsanzo ja menino la mulo lima ongolera chikhalidwe chitsanzo chake ndija la mulo la zinthu zimene zayikidwa kumwamba mphamvu imene imakamisa chinthu chimene chayikidwa kumwamba kuti chigwe pansi la mulo la gravity.
Okay, the law also regulates actions through commands. Komanso lamulo limaongolera machitidwe a anthu kudzera mkuwalamula anthu. Okay, now let's continue. Tipitiriza. Looking at the types of law. Tione mitundu ya lamulo. We have physical or scientific law. Tili ndi lamulo la chilengedwe. An example is the laws that govern the universe. Amene ndi malamulo amene amayendetsa chilengedwe. Let's read from Isaiah 40 verse 26. Tiwerenge Yesaya 40 verse ya 26. Are you there? The Bible says, lift up your eyes on high. Verse 26. Kwezani maso anu kumwamba. And behold, who hath created these things, Muone amene analenga izo. that bringeth out their host by number. Amene atulutsa khamu lawo ndi kuziwerenga. He calleth them all by names, Azitcha zonse mayina. by the greatness of his might. Ndi mphamvu zake zazikulu. For he is strong in power, Ndipo peza ali wolimba mphamvu. not one faileth. Palibe imodzi isoleka. Okay, so from this we can see that God uses laws that govern the universe. So kuchokera pa verse limene likhoza kuona kuti Mulungu amagwiritsa ntchito malamulo woyendetsa chilengedwe. That's why we see that winds blow usually the same way. So chifukwa timatha kuona kuti mphepo zimaomba njira imene zimaomba ija. Rains in the same season. Mvulanso imagwa mu nyengo yake. And you can also talk about babies, that the newborns, they know how to suck before even being taught. Timaonanso kuti ngakhale makanda amatha kuyamwa asanaphunzitsidwe kutero. So they follow the physical law or scientific law that govern the universe. Amatsatira ndithu lamulo la chilengedwe limene limayendetsera chilengedwe chonse. Have you ever wondered why when you plant your seeds they grow? Kodi mudadabwa kuti chifukwa chani tikadzala mbewu imamera? They just follow the laws of the scientific law or the physical laws. Zimangotsatira ndithu malamulo a chilengedwe. Psalms 33 verse 6. Masalimo 33 verse ya 6. We want to see the physical or scientific law that govern the universe or the heavenly bodies. Pamene pationa ndithu lamulo la chilengedwe limene limayendetsa miyamba ndi zolengedwa zina zonse. Psalms 33 verse 6. Masalimo 33 verse ya 6. By the word of the Lord were the heavens made, Zakumwamba zinalengedwa ndi mawu a Yehova, and all the host of them by the breath of his mouth. ndipo ndi mpweya wa mkamwa mwake khamu lawo lonse. He gathereth the waters of the sea together. Amaunjika madzi m'nyanja monga mulu. That's verse 7. He layeth up the dead in storehouses. Amakunjika zakudya mosungiramo. And verse 9, for he spake and it was done. Pakuti ananena ndipo chinachitidwa. He commanded and it stood fast. Analamulira ndipo chinakhazikika. So also tiona kuti Mulungu anangoyankhula zinthu zimachitika. So we see that when God speaks, things happen. Okay, so when he commanded, it stood fast. So monga mene anazilamulira zinthuzo ndimene zinakhazikikira. That is another example of a physical or scientific law that God put in position. Ndi chitsanzo cha lamulo la chilengedwe limene Mulungu anakhazikitsa. Psalms 1 verse 39. Masalimo oyamba 139 verse 14. Masalimo 139 verse ya 14. David says, I will praise thee. David yakuti I am fearfully and wonderfully made. pakuti inu Masalimo 139 verse 139 verse 14. verse 14. Okay. Ndikuyamikani chifukwa kuti chipangidwe changa nchopsa ndi chodabwitsa.
Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. ntchito zanu nzodabwitsa, moyo wanga uchidziwa ichi bwino ndithu. So we can see that the laws that govern the universe are the works of God. Tikhoza kuona ndithu kuti lamulo makamaka lamulo limene limayendetsa limaongolera chilengedwe linakhazikitsidwa ndi Mulungu, including our bodies. kuphatikizapo matupi athu. They are also governed by physical or scientific laws. Amene wanso amaongoleredwanso ndi lamulo la chilengedwe. That's why we are able to feel hungry. Ndichipake timatha kumva njala. We may want to visit the toilets. Timatha kulakalaka ndithu titapita kuti mbudzi. So there are laws that govern that. Amene ndi malamulo ndithu amene amayendetsa zimenezi. Alright, the second category of laws mtundu wachiwiri wa malamulo is the legal or administrative law. awa ndi malamulo oyendetsera dziko. This governs the this governs the intellect, the conscious mind, or the soul. Awawa ndi amene amaongolera maganizo a anthu ndi nzeru zawo. Okay, these are the laws that are used especially by communities or states or countries or governments. Malamulo amenewa amagwiritsidwa ntchito ndi maboma, maiko ndi maulamuliro osiyanasiyana. And these ones actually deal with the mind of the person, malamulo awawa amachita kwambiri ndi maganizo a munthu, which is also known as the soul. amenenso amatchedwa kuti moyo. Okay, moyo. Okay, so we'll have a lesson on the body, the spirit, and the soul. Tikhala ndi phunziro limene lizaone za thupi, moyo ndi mzimu. These laws are usually instructions that are given, and people hear them and then they apply to their lives. So malamulo awawa oyendetsera dzikowa ndi malangizo amene anthu amawamva ndi kugwiritsa ntchito m'miyoyo yawo. Okay, when you hear them, then the brain responds according to the law that has been given. Tikawamva malamulo amenewa, basi ifeyo maganizo athu amachitano monga mmene tamvera malamulo. Let's look at Exodus 24, verse 12. Exodus 24, verse 12. Are we together? Yes. Okay. Exodus 24, verse 12 says, and the Lord said unto Moses, Yehova anati kwa Mose, come up to me into the mount, ubwere kudza kwa ine mphiri muno, and be there, nukhale pompa. and I will give thee tables of stone, Ndipo ndizakupatsa magome a miyala, and a law, ndi chilamulo, and commandments, ndi malamulo, which I have written. ndawalembera kuti uwalangize. Thank you. That thou mayest teach them. This is now God. So even God used these legal or administrative laws. So tikhoza kuona kuti mulunguso naye anagwiritsanso ntchito malamulo amenewa oyendetsera malamulo aulamuliro. And the Bible says that God wrote them on tables of stone. So tikuona kuti mulungu anawalemba ndithu magome a miyala. Please remember that. They were written on tables of stone. Isaiwali kuti analembedwa pa magome a miyala. So God used them to govern the intellect or the conscience or the mind of the Israelites. Mulungu amagwiritsa ntchito kuti azilamulira maganizidwe ndi machitidwe ana Israeli. Then we have another category of laws, which is the spiritual, or which is also called the natural law. Komanso ili ndi lamulo la uzimu limenenso limatchedwa kuti ndi lamulo la chilengedwe. Let's read Romans 2, verse 14. Roma chapter 2, verse 14. On Romans 2, verse 14, for when the Gentiles, which have not the law, do by nature the things contained in the law, these, having not the law, are a law unto themselves. Continue in verse 15.
tipitiriza kuwerenga ndi verse 15. which shew the work of the law written in their hearts. Popeza iwo aonetsa ntchito ya lamulo lolembedwa m'mitima yawo. Their conscience also bearing witness. Ndipo chikumbumtima chawo chichitiranso umboni pamodzi nawo. And their thoughts, the meanwhile, accusing or else excusing one another. Ndipo maganizo awo wina ndi zake anenezana kapena akanirana. So from here we see that there are some laws that God put inside the hearts of men. So akuti apa tikhoza kuona kuti no pali malamuloso ena amene Mulungu anayika m'mitima yathu. These are laws written in their hearts. Amene ndi malamulo olembedwa mu mtima. So I want to mention this. So ndifuna ndikape ichi. That God does not need to give instructions. Mulungu samasolera kuti apereke malangizo. He is able to put the principle, the law, in the heart. Nzothekanso Mulungu kuyika lamulo m'mitima mwathu. As he says here, that even naturally men are born with some laws in their hearts. Monga mmene zikunenedwera papa kuti no mwachibadwidwe chawo anthuso amabadwa ndithu ali ndi lamulo m'mitima mwawo. And you can also be witnesses Zinanso tikuzochitira mboni ifeyo. that we have some people in our settings Kuti timatha kuona anthu ena madera amene timakhala. who are not Adventists, Amene sima Adventist. who are not even church goers, Amene samapitanso kakhale kuchalichi. but they are best people in the village. Koma ndi anthu amene ali akhalidwira bwino. Some of them are chiefs Ena mwa iwo ndi mafumu with a good reputation. amene ali ndi mbiri yabwino. And sometimes you wish if they were part of us. Tena pake makakalaka kuti iwo akanakhala ngatinso gulu la okhulupirira anzake. So there's that law of nature that is instilled in each and everyone from birth. Amene pali lamulo limene no mwachibadwidwe limakhala mwa anthu. So God is able to do that. Mulungu amakhoza kupanga zimenezi. Let's go to Romans 7. Tipite kwa Roma chapter 7. Okay, we are looking at the spiritual law in a better way or in a positive way. So tiona lamulo la uzimu mu njira yabwino. But there is also a natural law that is negative. So paliso mbali ina ndithu ya lamulo la chibadwidwe limene sililo. Let's read for, Romans chapter 7 verse 21. Roma chapter 7 verse ya 21. This is Paul speaking Amene ndi Paulo akuyankhula before he was a Christian. pamene asanakhale Mkhristu. Or he was talking about what he was like before he was a Christian. Amafotokoza za chimene iye anali asanakhale Mkhristu. Which is also the fate of every man. Zimene munthu wina aliyense amakumana nazo Naturally. mwachibadwidwe. He says, I find then a law Ndipo chotero ndipeza lamulo ili that when I would do good, evil is present with me. kuti pamene ndifuna chabwino choyipa chilipo. Verse 22. For I delight in the law of God after the inward man. Pakuti monga mwa munthu wamkati mwanga ine ndikondwera ndi chilamulo cha Mulungu. But I see another law in my members, Koma ndiona lamulo lina mziwalo zanga. warring against the law of my mind, Zili kulimbana ndi lamulo la mtima mwanga. and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. Ndikundigonjetsa kapolo wa lamulo la mziwalo zanga. So every child of Adam So mwana wina aliyense wobadwa mwa Adamu is born with this problem. amakhala nalo vuto ili. Naturally, Mwachibadwidwe we have a certain law in our members amakhala ndi lamulo la mthupi mwathu that wars against the law of God. limene limalimbana ndi lamulo la Mulungu. So apart from the legal law that is in the mind, Pambali pa lamulo loyendetsera dziko limene limakhala m'maganizo mwathu. okay, so Paul is liking the law that is in his mind, Paulo akulongosola za lamulo limene lili m'maganizo mwake. and he likes that law. Amalikonda ndithu lamulo limene. But there is another law which is spiritual Pambali lamulo lina limene ndi lauzimu. that is warring against the law. Limene ndi lachibadwidwe lolimbana ndi lamulo lina. Now we as a people,
ndiye ifeyo ngati anthu we need a spiritual law tikusowekera lamulo la uzimu because our problem is a spiritual one. chifukwa vuto lathunso ndi la uzimu. But governments try to use legal laws koma maboma amagwiritsa ntchito lamulo la maganizo kapena la dziko to try to control what they cannot control. kuyesera kuti mwina iwo aziwongolera zimene sangathe kuwongolera. That's why though they put all those rules and regulations in the country, chifukwa ngakhale pamakhala malamulo ambirimbiri mdziko, but they are not able to contain the evil things that happen in the country. komabe zoyipa sizitha zimachitikabe. They are still building prisons ndithu kulibe ndende zimene zikumangidwa because they know that though laws have been put, chifukwa akudziwa kuti ngakhale lamulo layikidwa, but there will still be people breaking them. koma alipobe anthu amene aziphanyabe malamulo. This simply shows that zimene zimwachidule zikuonesa kuti they don't actually deal with the real problem that is in man. apapo sakuchotsa vuto lenileni limene lili mwa munthu, Because the problem that is man is spiritual. chifukwa vuto la munthu ndi la uzimu. So you not use the legal laws to control the spiritual. simungagwiritse ntchito malamulo a dziko kuti muwongolere zinthu za uzimu. It is unfortunate ndi zovuta that as a church kuti ngati mpingo we have been trying to use non-spiritual laws kuti tizigwiritsa ntchito malamulo amene si auzimu to control the spiritual. kuti tiwongolere moyo wa uzimu wako. As you have seen, the spiritual is something you are born with. mmene taoneramo kuti lamulo la uzimu ndi lachibadwidwe. So if you have a wrong spiritual law in you, ngati uli ndi lamulo lachibadwidwe lolakwika mwa iweyo, anything from outside cannot solve the problem. chilichonse chakunja kwa iweyo sichingachotse vuto limene uli nalo. True religion is a spiritual matter, nkhani ya chipembedzo chenicheni ndi nkhani ya uzimu. and our problem is a spiritual one. vuto lathu ife anthu ndi la uzimunso. It's not of the physical law and not the legal. ya si nkhani ya lamuliro kapena kuti si nkhani ya dziko, si nkhani ya chilamulo cha dziko. Okay, it's a heart problem. ndi nkhani ya mtima. The laws are usually confused most of the times. We confuse them. nthawi zambiri malamulo amasokonezeka. We misunderstand them sometimes. nthawi zambiri sitimawamvetsetsa, They are often misused komanso timagwiritsa ntchito molakwika, and even misapplied. komanso timagwiritsa ntchito molakwika m'miyoyo yathu. Okay, the legal law, which governs the intellect, the conscience, and the mind, lamulo la dziko limene limayendetsa maganizo, chikumbumtima, which sometimes we have been using as a church. komanso nthawi zambiri mpingo timazigwiritsa ntchito. They have caused a wrong definition of sin. akhala kubweretsa ndithu katanthauzo kolakwika ka tchimo. They have also resulted in the legal observance of the commandments. komanso zapangitsa kuti anthu azisunga chilamulo monga mwa malamulo a dziko. And we have also pervaded the understanding of issues of righteousness by faith. komanso timakhala ndi kumvetsetsa kolakwika kudzana ndi kulungamitsidwa mwa And chikhulupiriro. in the end, they have encouraged wrong solution to the sin problem. choncho zimalimbikitsa kuchita zinthu zolakwika pofuna kuchotsa vuto la tchimo. Because we have been thinking that those laws can help somebody to become righteous. Kwa maganizo kuti malamulo amenewa angamupange munthu kukhala olungama. As a result, we have missed a lot of spiritual gems. Kwa chimenecho takhala noti kuphonyana ndi zinthu zofunikira. All right. We as a people, Ife ngati anthu, as I already said, our problem is to do with the spiritual or natural law.
monga mmene taonera ndithu vuto lathu likukhudzana ndi lamulo lachibadwidwe kapena lamulo la uzimu. Let's read Romans 7 verse 23 again. Roma 7 verse 23 tiwerengenso. But I see another law in my members, koma ndiona lamulo lina mziwalo zanga warring against the law of my mind, lili kulimbana ndi lamulo la mtima wanga and bringing me into captivity ndi kundigonjetsa kapolo to the law of sin which is in my members. wa lamulo la mziwalo zanga. Okay, previously I thought that the Bible was talking about the hormones and physical laws that govern the body. Oyamba maganiza kuti mina Bible likukamba za michero ya mthupi imene imatha kuyendetsa mmene thupi lingakulire ndi kupanga zinthu zina zosiyanasiyana. So I used to think that I commit sins just because there are some hormones that help me to do that. Oyamba maganiza kuti mwina timatha kuchimwa chifukwa cha michero yosiyanasiyana imene imatha kulamulira zochitika mthupi. So I started a fight against the hormones. Choncho anayamba nkhondo yolimbana ndi michero imene. To make sure that when I see a girl who's not properly dressed, kuonetsetsa kuti akaona mtsikana amene sanavale moyenera, you know, when my hormones began to do whatever they do, kuti ino michero imene ikayamba kuchita zimene imachitazo, I will try to fight back kuyesetsa ndithu kumayilimbana nayo. because I thought that Chifukwa maganiza kuti when I do this often enough, akapanga zimene zizi mobwereza one day I'll be victorious. sikunanaka azakhala agonjetsa basi. Unfortunately, it never happens. Mwatsoka ilo sizimachitika. So, like Paul, I cried, oh. Monga Paulo akuti analira. Remember what he said? Ukumbukira zimene ananena? What did he say? Anati chani? Oh, wretched man that I am. Who shall deliver me from this? Mwatsoka ine azandilanditsa ndani. I hope you have been going through similar experiences. Mwina tabitsaso muzochitika zofanana. Trying hard to defeat the feelings. Kuyesetsa ndi mphamvu zathu kuti tigonjetse zilapo wako. Through the training of the mind. Kuyesera kumauphunzitsa ubongo wathu. And in fact, I thought that is how Jesus actually fought the battle himself. Akuti amaganizaso kuti mwina ndimene Yesu mwini wake anamenyera nkhondo. I didn't know that he was perfect inside. Samadziwa kuti Yesu anali wangwiro mkati. I thought he achieved through trying. Ankaona ngati kuti Yesu anagonjetsa kudzera mu kuyesera. But I thank God Koma kuthokoza Mulungu who has brought us to the knowledge of the truth. amene watibweretsa ife kuchidziwitso cha choonadi. Alright, let me ask you a question. Funso limodzi. Is sin an intellectual or a spiritual problem? Kodi tchimo ndi vuto la maganizidwe kapena vuto la uzimu? It's a spiritual problem. Thank you. Let's look at man. Timuone munthu. Every man who's born. Munthu wina aliyense amene wabadwa. So he is governed by these three laws. Amawongoleredwa ndithu ndi malamulo atatu awa. The physical law, Lamulo la thupi, which is also scientific, limenenso ndithu ndilachibadwidwe, which this governs the body. limene limalamulira thupi. The legal law or the administrative one, Lamulo loyendetsera dziko kapena lamulo la utsogoleri, this deals with the soul of man. limene kwambiri limakhazikika m'maganizo a munthu. Then there is that spiritual or natural law, Ndi pali lamulo la uzimu kapena la chibadwidwe, which governs the spirit. limene limalamulira mzimu wa munthu. So I have a question. Ndi pali funso. Which laws did God give to his creation before sin? Ndi lamulo lindi limene linaperekedwa kuchilengedwe tchimo lisanalowe.
Okay, so he gave the physical and the spiritual, or all of them. Okay, anyway, did God give Adam and Eve the Ten Commandments? Kodi Mulungu anampatsa Adamu ndi Eva malamulo 10 anawalenga? During the evangelistic meetings, we used to defend the fact that these Ten Commandments have been there from creation. So we try to say Abraham did this, this one did this, and try to connect with the question of the law. So timaesera ndicho kumachula akulu amene anasunga malamulo kuti tizifotokozera nkhani imene yala. Okay, so in the beginning, so pachiyambi, what God did, He put the spiritual law in the mind or in man. So Mulungu pachiyambi analenga lamulo la uzimu kulika mwa munthu. Because if the spirit is right, chifukwa ngati mzimu uli wabwinobwino, everything else becomes right. That's why Jesus was with a right spirit, and his works and everything was what? Now, which laws did God give Israel in the wilderness? The legal law. Why? To regulate the behavior. He wanted to regulate their behavior. So God saw that the Israel had what? A bad behavior. So mungana ri Israeli analibe makhalidwe abwino ndi anawapatsa lamulo loti liziwongolela maganizo awo kuti khalidwe lawo likhalira bwino. Remember, the Israelites were in bondage in Egypt. God wanted to free them from slavery. But later it was found that the Israelites were not even ready for freedom. I hope you remember what they did even just after crossing the Red Sea. Now remember that all this time God had not yet given them the Ten Commandments. It was until after he saw that they were uncontrollable. So he tried to use a different set of laws. Like controlling a child. You don't control a child by spiritual laws. You have to use the administrative. So yeah, you can say la bunja. Oh, la bunja. Okay. Oh, yes. Something that is coming from outside. Yeah. Okay, atheists don't believe that there's a spirit. And some Christians don't believe that we need a spiritual level change. It is because the atheists and other people, they don't understand issues of the spirit. So the only way to control people is by using the legal laws or the scientific laws. Is there anyone in the world who can change the speed of man? No one. So the spiritual change requires a miracle. And it's a miracle. And you need the great miracle worker
to perform a change of the spirit. zimasowekera wochita zozizwa wamphamvuyo kuti asinthe mzimu wa munthu. Let's look at this challenge. Tidaona ganizo ichi. As we used to say, every government has laws and rules. Monga mmene zimanenera kuti boma lililonse limakhala ndi malamulo. So the question was, what about God? He must have rules as well. Nanga mulungu bwanji nayenso ayenera kukhala nawo malamulo. Okay, so humanity can solve this law number 1. Anthu akhoza kukhala ndi lamulo loyamba lija by trying to give rules that will only control in a certain way the behavior of the people. akhoza kukhazikitsa malamulo amene akhoza kungowongolera mnjira ina kapena inzake khalidwe la anthu mdziko. There are also the physical laws. Maso pali malamulo athupi. So the physical laws and the legal laws, all these cannot apply to the spiritual. Choncho malamulo athupi wanso monga malamulo akunja sangathenso kugwira ntchito ya uzimu. I remember in the nursing school where I was. Kumbukira nthawi imene anali ku school ya ukachenjede ya zaunamwino. We were taught that man is like a machine. Akaphunzitsidwa kuti munthu ali ngati machine. Except that a machine doesn't have a spirit. Ati kungosiyana ndi kuti makinawa alibe mzimu. When man is in the spirit, Pamene munthu ali mzimu, he is not limited to physical laws. sikuti iyeyo amakhala ongokakamizidwa ndi malamulo athupi okha. If I am in the spirit, Ngati ndili mu mzimu, I can pass through this wall without breaking it. ndikhoza kudutsa khoma ilili popanda kuligumula khomali. Is it possible? Zotheka? All things are possible with. Zonse zotheka ndi Mulungu. Remember Jesus after he resurrected. Tikumbukira Yesu adauka. So he entered into the room where the disciples, while doors were closed. Analowa mchipinda chimene ophunzira anali koma zitseko zili zotseka. So this can happen to everybody who is in the spirit. Akuti zimene zikhoza kuchitikira wina aliyense amene ali mu mzimu. We have also a lot of people in the Bible that did things that they don't understand. Ndiso ndi anthu ambiri m'Baibulo amene anapanga zinthu zimene sitingachitizimvetsa. So in the spirit, lots of things can happen. So mbali ya uzimu kukhoza kuchitika zinthu zambiri. In the spirit, we can even talk to God. Mu uzimu tikhoza kuyankhulana ndi Mulungu. Let's look at Genesis chapter 4, verse 3 to 5. Genesis chapter 4 verse 3 to 5. Even so, when we were children, this Galatians, not Genesis. Galatia 4 verse 3 5. to 5. When we were children, pamene tinali akhanda, we are in bondage under the elements of the world. tinali akapolo akumvera miyambo ya But dziko when the lapansi. fullness of the time was come, Koma pokwatidwa nthawi, God sent forth his son, Mulungu anatuma mwana wake, made of a woman, wobadwa ndi mkazi, made under law. wobadwa wakumvera lamulo. Verse 5. Verse 5. To redeem them that were under the law, Kuti akawombole iwo akumvera lamulo, that we might receive the adoption of sons. kuti ife tikalandire umwana. So, in the first place, it says that we were under the bondage of the elements of the world. Kwayambirira akuonesa kuti ifeyo tinali omangidwa ndi miyambo ya dziko lapansi. These are legal laws. Awa ndi malamulo akunja. And this was, it's referring to the Old Testament. Ababa amakambaza chipangano chakale. But in the New Testament, Kwa mchipangano chatsopano, the Bible emphasizes a spiritual process. komano Bible limakambaza chochitika cha uzimu. And there are two people that emphasized this in the Bible. Ndipo alipo anthu awiri amene adatsindika za chimenechi. And one of them is Jesus Christ. Ndipo mmodzi mwa iwo ndi Yesu. Who could be the second one? Wachiwiri akakhale ndani? Paul. Paulo.
Okay, so if you want to understand much about righteousness by faith, the issues of the law, let's read Paul. ngati tikufuna kumvetsetsa nkhani yokuzana ndi kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro komanso chipulumutso tiyenera kuwerenga zolembera za Paulo. Let's read Hebrews chapter 7 verse 12. Aheberi 7 verse 12. And may others open 1 Corinthians 15 verse 45. Ena tsekulera Korinto oyamba chapter 15 verse 45. And Hebrews chapter 10 verse 1. Komanso Aheberi 10 verse 1. So in Hebrews 7 verse 12, the Bible says, Aheberi 7 verse 12. for the priesthood being changed, pakuti posandulika unsembe there is made of necessity a change also of the law. kufunikanso kuti lamulo lisandulike. So from this verse, we are able to see that in terms of the law, there has been a change. Kuchokera pa verse lili tiona kuti ndithu pa nkhani ya lamulo pali kusintha. So as you know, the priesthood was changed. Monga mmene unsembe unasinthika. Previously, it was the Aaronic priest. Mbuyomo unsembe umakhala wa fuko la Aaroni And this was law-based. ndipo unali wodalira lamulo. But then the Bible said that this was changed. Komano Bible kuti izizi zinasintha. And it had to result into the change of the law as well. Zimene zonse zikupangitsa kuti ngakhale lamulo nalo lisinthe. So Aaronic priests were operating on a legal law. Ansembe ochokera kwa Aaroni amachita malamulo. But Christ, as the high priest, Koma wansembe ngati koma Khristu ngati wansembe wamkulu operates on a spiritual level. amachita monga mauzimu. Let's read 1 Corinthians 15 verse 45. Akorinto oyamba chapter 15 verse 45. And so it is written, koteronso kwalembedwa the first man Adam was made a living soul. munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo, The last Adam was made a quickening spirit, Adamu otsirizayo anakhala mzimu wakulenga moyo, which is in the New English translation, the last Adam became a life-giving spirit. Tikaona matanthauzo a Bible lina tipezeka kuti akuti Adamu wotsirizayo anakhala mzimu wopereka moyo. So we can see that Christ was operating in a spiritual level. So tikoza kuona kuti Yesu amachita ndithu mwauzimu. So God's interest is on the spiritual level. Chidwi cha Mulungu chili pa nkhani ya uzimu. Because if you have the right spirit, Ngati ndi mzimu woyenera then everything will be fine. ndiye kuti chilichonse chikhalanso choyenera. Hebrews 10 verse 1. Aheberi 10 verse ya 1. For the law possesses a shadow of the good things to come, but not the reality itself. pakuti chilamulo kukhala nawo mthunzi wa zokoma zili nkudza osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo, And is therefore completely unable to perfect those who come to worship. sichikhoza kuti nsembe zomwezi chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza kuwayeretsa angwiro iwo akuyandikira. So the Bible says that the law was just a shadow of the good things to come. Bible likuti chilamulo chinali ngati mthunzi wa chenicheni chabwino chimene chimayenera kubwera. Okay, what was that good thing that was to come? Kodi chabwino chimene chimayenera kubwera ndiye chani? It's Jesus Christ. Yesu Khristu. So the law itself was not able to save anyone, Lamulo lopaloka silinali lokwanitsa kumupulumutsa wina aliyense. that's why there was a need for a change. Pake panali kusowekera kuti pakhale kusintha. We will look at some of the things that changed in terms of the law. Tiona zina mwa zimene zinasintha mu lamulo. Firstly, the law changed in nature and authority. Choyamba lamulo linasintha mu khalidwe komanso ulamuliro. Romans 7 verse 6. Roma 7 verse ya 6. We also read 2 Corinthians 3 verse 6 to 7. Tilekaso Akorinto wachiwiri chapter 3 verse 6 kulekeza 7. Romans 7 verse 6 says, but now we are delivered from the law, Koma tsopano tinamasulidwa ku chilamulo, that being dead wherein we were held, popeza tinafa kwa ichi chimene tinagwidwa nacho,
that we should serve in newness of spirit and not in the oldness of the letter. chotero kuti titumikire mu mzimu watsopano si mchilembo chakale ayi. Okay, which is this oldness letter of the letter? The Ten Commandments? The law? The whole system of the law. The whole system of the law. Okay. So, as you remember, Pamene tikukumbukira previously we used to distinguish the laws. mbuyo omwe timatha kumasiyanitsa malamulo. We were saying that the oldness of the letter is what? The ceremonial laws. tinkaganizira kuti no chilembo chakalechi akukamba za malamulo azinsembe. Let's continue to look on 2 Corinthians 3, verse 6 to 7. Akorinto wachiwiri chapter 3 verse 2 Corinthians 3, verse 6 to 7. Akorinto wachiwiri chapter 3 verse 6 verse 7. Who also hath made us able ministers of the New Testament, Amenenso anatikwanirisa ife tikhale atumiki apangano latsopano, not of the letter but of the Spirit. si la chilembo koma la mzimu, For the letter killeth, pakuti chilembo chipha, but the Spirit giveth life. koma mzimu uchititsa moyo. Now continuing to identify what Paul is talking about. Tipitirize kuona zimene no Paulo akukamba. He says, but if the ministration of death, Akupitiriza kunena kuti ulamuliro the same chapter? yes, Okay. Sure, according to verse 7. Okay. Koma ngati utumiki wa imfa written and engraven in stones. wolembedwa ndi wolochedwa m'miyala. Remember, we saw a passage in Exodus about God writing on what? On stones. tinaona ndithu ku Exodo kuja mulungu kuti analemba malamulo 10 pa magome a miyala. So from here, which law is Paul talking about? ndi apapa zikuonesa kuti Paulo akukamba za lamulo ziro. The Ten Commandments. It is only the Ten Commandments that were written on the table. ndi malamulo 10 okha amene analembedwa pa miyala. So Paul is saying that those laws or those commandments, they are the letter that killeth. Paulo akunena zoti malamulo amene okhumiwo ndi amene chili chilembo chimene chipha. But now Paul is inviting us to the Spirit that gives life. koma no Paulo akutitanira ifeyo kwa mzimu umene upereka moyo. In Galatians chapter 3, verse 25, Galatia 3 verse 25. there we are looking at the law changing in its nature. Now we want to look at changing its authority. Pano timaona za lamulo kusintha mu chikhalidwe chake, apanso tiwonano za lamulo monga mmene linasinthira pa ulamuliro wake. Galatians 3:25. Galatia 3 verse 25. But after that, faith is come. Koma popeza chatha chikhulupiriro, We are no longer under a schoolmaster. sitikhalanso omvera namkungwi. For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Pakuti inu nonse muli ana a Mulungu mwa chikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu. So from this we can see that the authority of the law changed. Apano tikhoza kuona kuti ulamuliro wa lamulo unatha. So the Ten Commandments no longer have authority on us. Malamulo 10 alibenso ulamuliro pa ife. They are no longer there to govern our spiritual life. Sakuyeneranso kukhala apo kutilamulira ifeyo mmene moyo wathu wauzimu They ine. already proved a failure. Koma chifukwa analephera kale. Chapter 5, verse 18 of the Galatians. Galatia 5 verse 18. But if ye be led of the Spirit, Ngati mzimu akutsogolerani, ye are not under the law. Simuliomvera lamulo. So that is a change. Kusintha kuja ndi kumene. The law also changed in terms of its location. Komanso lamulo linasintha ngakhale kokhala pake. Jeremiah chapter 31, verse 33 and 34. Yeremiya 31, 33 kupekesa 34. Previously, the law was written on a table of stones, mbuyomo lamulo linalembedwa pa magome a miyala, and the Israelites would memorize them. ndipo Aisraeli amawaweleweza. But in Jeremiah, we read as follows. Koma mu Yeremiya tikuwerenga izi.
Verse 33 and verse 34, chapter 31. chapter 31 verse 33 ndi 34. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel. Koma ili ndi pangano limene ndidzapangana ndi nyumba ya Israeli. After those days, said the Lord, Atapita masiku aja ati Yehova, I will put my law in their inward parts ndizayika chilamulo changa mkati mwawo and write it in their hearts, ndipo mtima mwawo and will be their God, and they shall be my people. ndipo ndizakhala mulungu wawo nadzakhala iwo anthu anga. And they shall teach no more every man his neighbor, ndipo sadzaphunzitsa yense mnansi wake and every man his brother, ndi yense m'bale wake, saying, Know the Lord, kuti mudziwe Yehova, for they shall all know me, pakuti iwo onse adzandidziwa, from the least of them until the greatest of them, kuyambira wamng'ono kufikira wamkulu wa iwo, says the Lord. ati Yehova. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. Pakuti ndidzakhululukira mphulupulu yawo ndipo sindidzakumbukira tchimo lawo. At first, I thought this verse was encouraging me to memorize the laws. Poyamba amaona ngati verse ili kuwalimbikitsa kuti aziloweza malamulo a Mulungu mtima. So that when I am tempted, Kuti akayesedwa I should remember the commandments. azikumbukira lamulo lija. But God said I should not commit adultery. Mulungu akuti ndisachite So I chigololo. have nothing to do with you. Ndiye kuti ine sindichita nawe kalikonse. That was the kind of life that I used to live. Maganizo moyo umene amakhala nawo mmene. But now it says there's no more looking at the laws on the table of stones. Koma pano pali palibenso kuyang'ana za lamulo lolembedwa pagomera It's not a miyala. question of memorizing. Sinkhaniso yoloweza chilamulo. The law was to be changed from the brain Lamulo limayenera kusinthidwa kuchokera maganizo to the heart, kupita mu mtima, to the spirit. mzimu. So the spirit has no place for the written words. So mzimu ulibe malo otiso lamulo lolembedwa likachite ulamuliro. The spirit receives life and nature, Mzimu umalandira moyo ndi chibadwidwe not letters. osati malembo. That's why we need the spirit or the life of Christ. Soke tisowa mzimu kapena kuti moyo wa Yesu Khristu. That can be our law. Imene ndiye lamulo lathu. Jeremiah was not talking about memorizing or whatever, anything to do with the written law. Yeremiya samakambaza kuti tiloweze kapena chilichonse chokhudzana ndi lamulo lolembedwa. He was talking about a change of location of the laws. Amatanthauza za kusintha kwa malo amene lamulo likukhala. That they are no longer to be on stones, Sakuyeneranso kukhala pa magome a miyala but in the spirit. koma mzimu wa munthu. And this cannot mean the written, Ndipo izi sizikutanthauza malamulo olembedwa. because the spirit receives life and nature. Chifukwa mzimu umalandira moyo It ndi is only chibadwidwe. God who puts the spirit. Ndipo ndi Mulungu yekha amene amayika mzimu. And life and nature is of God, Ndipo moyo ndi chibadwidwe ndi cha Yehova, not of letters. osati cha lamulo. Another change that the law underwent is the capability. Kusintha kwina kumene kunachitika ndi kuthekera. Ezekiel 36 verse 27. Ezekiel 36 verse 27. The Bible says, and I will put my spirit within you, Ndipo ndidzayika mzimu wanga mkati mwanu, and cause you to walk in my statutes. ndikukuyendetsani m'malemba anga, And you shall keep my judgments and do them. ndipo mudzasunga maweruzo anga ndi kuwachita. So we can see that Ndipo tikuona kuti God is saying that He will put a spirit within you. Mulungu adzayika mzimu mwa ife, And when you receive that spirit, ndipo tikalandira mzimu umenewo, it's when you will be able to walk according to the will of God. Ndi pamene tizakwanitse kuyenda mogwirizana ndi chifuniro cha Mulungu. Hebrews chapter 7 verse 19. Aheberi 7 verse 19. For the law made nothing perfect, Pakuti chilamulo sichinapanga kalikonse kukhala kangwiro, but the bringing in of a better hope. koma kubweretsedwa kwa chiyembekezo chabwino, By the which we drew nigh unto God. chimene tifika nacho kufupi ndi Mulungu. So we can see that it was not possible for the law to make anyone perfect. Sizinali zotheka lamulo kumpanga munthu kukhala wangwiro. But God brought a hope
koma Mulungu anabweretsa chiyembekezo which is in Jesus Christ. chimene mwa Khristu Yesu. And it is by this that we are drawn close to God. Ndipo ndikudzera mmenemo ife timayandikitsidwa ndi Mulungu. Romans 8 verse 2. Aroma 8 verse 2. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Romans 8 verse 2 and 3. Aroma 8 verse 2 and 3. Verse 2. Pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu chandimasula ine ku lamulo la uchimo ndi la imfa. For what the law could not do, Pakuti chimene chilamulo sichinathe kuchita, in that it was weak through the flesh, popeza tinafowoka mathupi, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, Mulungu anatumiza mwana wake wa iye yekha m'chifanizo cha thupi la uchimo, and for sin condemned sin in the ndi flesh. chifukwa cha uchimo natsutsa uchimo m'thupi. So we can see that the ability of the law also changed. Ndiye tikhoza kuona kuti kuthekera kwa lamulo kunasinthanso. The previous law was not able to make anyone perfect, Lamulo la mbuyolo silinampange munthu kukhala wangwiro, but it is the law of the Spirit, koma lamulo la mzimu, the Spirit of Christ in Christ Jesus is the one that can make me free from sin and death. mzimu wa Yesu Khristu ndokhawa umene ungatimasula ife ku uchimo ndi imfa. So we can see that God did a wonderful thing, Tikhoza kuona kuti Mulungu anachita chinthu chapamwamba kwambiri, which governments cannot do, zimene maboma a dziko lapansi sangathe kuchita, which any man cannot do. zimene munthu wina aliyense sangathe kuchita. God is working on the heart of man. Mulungu akugwira ntchito ndi mtima wa munthu. God is not using laws that are from outside. Mulungu sakugwiritsa ntchito malamulo akunja. God wants something that works from the inside. Mulungu akufuna chinthu chimene chimagwira ntchito mkati. It is the governments of the world that use the outward laws. Ndi malamulo a dziko, maboma a dziko, maulamuliro a dziko ndi amene amagwiritsa ntchito malamulo akunja, Which we all know that they don't work. zimene tikudziwa kuti sizimagwira ntchito. That's why there are penalties for them. Ndifayo amachita kugwiritsa ntchito zilango. But in God's government, He puts the Spirit inside man. Koma muulamuliro wa Mulungu, Mulungu amayika mzimu mwa munthu. And it is this Spirit that brings righteousness. Ndi mzimu umene umabweretsa chilungamo. We as a people, our operation is to be based on being good. Ifeyo ngati anthu, machitidwe athu akuyenera kukhazikika pa kukhala abwino. So if you are good inside, Ngati tili abwino mkati, then you'll be good outside. tikhalanso abwino kunja. But trying to work goodness from outside to inside doesn't work. Kuyeserera kukhala abwino, kugwiritsa ntchito zinthu zakunja kwa ife sizithandiza. God tried it in an emergency to control the Israelites, Mulungu anayesera kuzigwiritsa ntchito pa nthawi imene anakakamizika kutero kuti awawongolere ana Israeli, but He knew that it was not going to be possible. koma anadziwa kuti izizi sizikanatheka kukwaniritsa zimene amafuna. And God did that so that Israel themselves, they know that they cannot achieve goodness through law keeping. Izizinso Mulungu analola kuti zichitike kuti Aisraeli wenekewo adziwenso kuti sangathenso kuchita monga mmene Mulungu akufunira pa kusunga lamulo. The law was given to the Israelites and Lamulo linaperekedwa kwa Israeli so that they should be able to see that they cannot do good through kuti the law. iwo athe kuona kuti sangathe kuchita zabwino, And that will make God expected that from that they should be able to look for a savior. ndicho linga chakuti iwo aja athe kuyembekezera mpulumutsi. It is unfortunate Ndi zomvetsa chisoni that they try to glue to the very thing that they knew they could not accomplish. kuti anayesetsa kukakamira chinthu chimene amadziwa kuti sichingathe kukwaniritsidwa. 1 Corinthians 6 verse 12. Akorinto oyamba 6 verse ya 12. All things are lawful unto me, Zinthu zonse ziloledwa kwa ine, but all things are not expedient. si zonse zipindula. All things are lawful for me, Zinthu zonse ziloledwa kwa ine, but I will not be brought under the power of any. koma sindidzalamulidwa nacho chimodzi. So Paul is saying everything that he can do is lawful. Paulo akunena kuti chilichonse chimene angachite
ndithu nchovomerezeka ndi lamulo. But he said that though everything is lawful, Koma kuti ngakhale chilichonse chili chovomerezeka ndi lamulo, he will not be brought under the power of any. sangalamulidwe ndi china mwa zimenezi. What Paul is saying is, Paulo chimene akunena ndichi, because he is good from inside, chifukwa iyeyo ndi wabwino kuchokera mkati, then it is expected that he will live a good life. zoyembekezeredwa kuti iye akuyenera kukhalanso moyo wabwino. And he will control himself from the bad things. Ndipo iyeyo akhoza kuziletsa ku zinthu zoyipa. Because he is good from inside. Chifukwa kuti iyeyo wabwino kuchokera mkati. So we can see that the law, the legal law, lost its jurisdiction unto us. Tikhoza kuona ndithu kuti no lamulo lakunja linataya ndithu mphamvu yake ndi ulamuliro wake pa ife. So remember Cain, Tikumbukire Kaini, there was no law that time, panalibe lamulo nthawi imeneyo, but when he murdered Abel, koma pamene anamupha Abel, he knew that he did something wrong. anadziwa ndithu kuti anachita cholakwika. Because God had put a spirit in him Chifukwa kuti Mulungu anayika mzimu mwa iye. that would help him see the good and the bad. Ndipo mzimu umene ukanatha kumuthandiza kuona chabwino ndi choyipa. So truly God uses the spiritual part of man, So mwachindunji Mulungu amagwiritsa ntchito mzimu wa munthu, not the written law. osati lamulo wolembedwa. Look at this drawing. Tione chithunzichi. We have a picture of the man here. Pali chithunzi chimene chajambulidwa cha munthu amene wakhala pa mpadoyo. Though the picture is very good, Ngakhale chithunzicho ndi chabwino, but it cannot beat the owner. koma nonse chikakhale chabwino kuposa munthu weniweniyo. So God gave us the commandments So Mulungu anatipatsa lamulo that they should point us to Christ. kuti lilotoleleke kwa Khristu. That we should know that on our own we are not able to live a righteous life. Kuti lidziwe kuti mwa ife tokha sitingathe kukhala moyo wangwiro. But it's unfortunate today Koma nzopesa chisondero that we are not interested in the man himself. kuti ife tilibe chidwi ndi munthuyo. People are still emphasizing on the image. Anthu alibe bize kuyang'ana chithunzithunzi yake. But God wants us to be with Christ. Koma Mulungu akufuna ife tikhale ndi Khristu. Galatians 3 verse 19, as we are trying to wind up. Galatiya 3 verse 19 pamene tikumaliza. Galatians 3 verse 19. Galatiya 3 verse 19. Wherefore then saith the Lord? Nanga Galatiya 3 verse 19. Yes. Nanga chilamulo tsono nanga chilamulo tsono chinaonjezeka chifukwa cha zolakwa. Okay, so the law was added because of transgressions, till the seed should come to whom the promise was made. Kufikira ikadza mbewu imene adayilonjezera. And it was ordained by angels in the hand of the mediator. Ndipo chinakonzeka ndi angelo mdzanja la Nkhoswe. So Paul is telling the Galatians Ndi Paulo akuwauza Galatiya that God gave the law because there were transgressions. kuti God gave the law because there were transgressions. Mulungu anawapatsa lamulo chifukwa cha uchimo. God saw that people were transgressing and they were uncontrollable. Amaona kuti anthu aja machimo kwambiri ndipo samathanso kuwongoledwa. So he gave them the law, Ndi anawapatsa lamulo so that at least he should protect them. kuti awa ayesere kuwateteza. But he said that this was to be there till the seed should come. Koma kuti lamulo limayenera kukhala pamenepa kufikira mbewu itadza. Not to continue after that, Osati kuti ipitirirenso pamenepa, but until the seed. koma kufikira mbewu itadza. You and me know that the seed is Christ. Ndine tikudziwa kuti mbewu ndi Yesu Khristu. When we have Christ in us, Ngati ndi Khristu mwa ife, are we transgressors? kodi ife ndi ochimwa? Okay, if I may ask that those who are not sinners should raise their hands. Will you raise your hands? Those who are not sinners. Okay, so if you have Christ, are you a sinner? No. You were a sinner. You have been what? Saved. Okay, so the Bible said that the law was added for because of transgressions. Baibulo likuti lamulo linaonjezedwapo chifukwa cha
kuchimo ngati Kristo ali mwa ife ifeyonso siwochimwa. Let's read 1 Timothy 1 verse 9. Timoteyo yoyamba chapter 1 verse ya 9. We want to see why God gave the law. Tiwone kuti chifukwa chani Mulungu anapereka lamulo. 1 Timothy 1 verse 9. Timoteyo yoyamba chapter 1 verse ya 9. Knowing this, that the law is not made for a righteous man, Podziwa ichi kuti lamulo siliyikika kwa munthu wolungama, but for the lawless and disobedient, koma kwa osayeruzika ndi osamvera lamulo, for the ungodly and for sinners, osapembedza ndi ochimwa, for unholy and profane, osalemekeza ndi anyozo, for murderers of fathers, akupha atate ndi akupha amayi, and for manslayers. akupha anzawo. So that's why God gave them the law. For example, in this room. For example, in this room, Omwachitsanzo chipinda for example, in this room, mwachitsanzo chipinda chino. if you look on the walls, Ngati tikuona tikamaona mmakoma there are no any rules and regulations. palibe malamulo ena aliwonse. Why is it so? Chifukwa chani sisi choncho? It is because we don't need the rules. Chifukwa choti ifeyo sitikusowa malamulo. Imagine we begin spitting on the floor. Taganizani titangoyamba kumalavula pa. What will we see on the wall tomorrow? Mawa tizaona chani makoma. Do not spit. Tizaona nyaka nyumba daleka kuti musalavulire twansi. We see these in toilets that make sure that you clean the toilet before you leave. Musaponda pantona. It is because some people used to misbehave. Chifukwa chakuti anthu ena amapanga mosawepesika. But now that we have the righteousness of Christ in us, Koma chifukwa kuti tili ndi chilungamo cha Yesu Khristu mwa ife, which we have received by faith, chimene tinapatsidwa mwa chikhulupiriro, we no longer need the law to guide us. sitikusowasowa lamulo kuti titiwongolere. It is the Spirit of Christ in us Ndi mzimu wa Khristu mwa ife that will guide us on our way. imene ungati wongolere ife njira yathu. This is my last slide. 1 Corinthians 3 verse 16. Akorinto oyamba chapter 3 verse 16. We want to look at the means of redeeming man's fallen spiritual nature. Tione ndithu kuti Mulungu anapanga njira yoti andifuna kumuwombola munthu. 1 Corinthians 3:16. Akorinto oyamba chapter 3 verse 16. Know you not that you are the temple of God, Kodi simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu, and that the Spirit of God dwelleth in you? ndi kuti mzimu wa Mulungu akunena mwa inu? So it is only if you don't know that Christ is in you, Ndipo khapo pamene sikudziwa kuti Khristu ali mwa inu, so when you will look for the Lord. ndi pamene mumayamba kusakasaka lamulo. But if you have faith in the word of God, Koma ngati kuti ndi chikhulupiriro mwa mawu a Mulungu, that Christ is in you, kuti Khristu ali mwa iweyo, that the Spirit of God is dwelling in you, kuti mzimu wa Mulungu wakhazikika mwa iwe, you become a righteous person. ndi iweyo umakhala munthu wolungama. The law is not for you. Lamulo londe kuti si la ntchito kwa iweyo. The law is for murderers. Lamulo ndi la anthu akupha. The law is for those that are disobedient. Lamulo ndi la iwo amene ali osamvera. And last in Galatians 4 verse 6. Pomaliza Galatiya 4 verse ya 6. And because you are sons, Pokhala inu ana, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, Mulungu wakupatsani mzimu wa mwana wake olira Aba Atate. crying, Abba, Father. Thank you very much. So, we can see that God made something that works. We can see that God made for us something that works. Mulungu ataona ndizo kuti Mulungu anatipatsa ifeyo chinthu chimene chili chogwira ntchito. He saw that the solution to our problem Anaona ndithu kuti njira yabwino yokonzera vuto lathu is not to give us some instructions, sikutipatsa ifeyo malangizo ndi malamulo, but to give His Spirit in us. koma kutipatsa mzimu wake mwa ife.
And because his spirit is righteous, chifukwa choti mzimu wake ndi wolungama, it is good, wabwino, it is obedient. womvera. When we receive that spirit by Ukalandira faith, mzimu umene mwachikhulupiriro, we become his image. timakhala chifanizo chake. Let us pray. Atate amene muli kumwamba, kuthokozani chifukwa cha kuti mulali nafe amene ali kuphunzitsa zinthu izi. Nthawi zambiri timakanika kuti tikalandire reality imene inuyo mwayifotokoza. Timakanika Atate kuti tikalandire chimene mwatipatsa. Chifukwa chibadwa chathu timakhalabe ndi mitima yofuna kuti tichitebe china chake kuti tikathe kupulumutsidwa. Mutithandize madzulo ano kuti pamene mwatiwuza kuti chiyero chathu chikuchokera pa kulandira moyo wa Yesu Khristu, mutithandize kakhale anthu okhulupirira. Ndili kuyambira lero kukamtsogolo tikazindikire kuti ndife anthu opulumutsidwa. Kwa nthawi yayitali Atate takhala tikuona ngati nkhondo yathu ndi yakuyesayesa kuti tikasundira moyo wanu. Koma tikuthokoza kuti mwatipatsa chimene dziko lapansi silingathe kuchipereka, mzimu wanu, mzimu woyera. Tikulakalaka Atate kuti mukachisindikize ichi mitima mwathu ndi kuti tisakayiwale nthawi zonse kuti ife talandira mzimu wanu ndipo ndife anthu oyera mwachikhulupiriro. Mukhale nafe mu nthawi ino ndipo mukhale nafe mu nthawi zonse mwa Yesu Khristu ambuye athu. Amen. Amen.